¿Cómo se pronuncia la O-R-O-R en inglés? Vámonos a ver, let's go. El número 22 de los 40 sonidos y combinaciones más importantes para que aprendas a leer en inglés. Este es facilita, or. Tal como casi lo mismo en español. O es O y la R es una R en inglés. Or. Ok, or. For, forget, soar, ok, order. Ok, fácil esta, pero sí tiene sus excepciones, ok. Por ejemplo, si hay una W-O-R, la O es muda. Vamos a ver. Work, world, worm, worship. Ok, así que hay que tener un poco de cuidado. Cuando vemos la O-R, sí, or. Pero cuando la OR está con la W, es muda. O sea, la O es muda. ¿Okay? Entonces tenemos for o form. Pero ¿qué tal con una W? Worm. ¿Escucharon la diferencia? Form, worm. Form, worm. Cuando la W está presente con la OR, la O desaparece.